Bagaimana cara mengatasi ayam ngorok? Apa saja obat yang bisa digunakan? Berikut saya akan membagikan caranya. Peternak ayam pasti pernah mengalami beberapa gangguan penyakit pada ayam peliharaannya. Salah satu penyakit yang dapat menjangkit ayam adalah ngorok. Penyakit ini menyerang sistem pernapasan ayam, yang disebabkan bakteri sehingga menimbulkan suara ketika ayam bernafas. Saat ayam bernafas, udara masuk melalui rongga hidung. Rongga hidung akan menyaring partikel debu atau bibit penyakit yang ikut tercampur dan terbawa dalam udara. Kerugian yang diakibatkan dari penyakit ngorok ini dapat berbentuk kematian. Selain itu, ayam yang pernah terserang penyakit dapat menjadi sumber penyakit bagi ayam lainnya. Apa sih yang ampuh obati ayam ngorok? Pertama-tama kalian harus siapin dua bahan ini. 1. Bawang putih. Bawang putih biasanya dikenal sebagai bumbu dapur, tapi ternyata di tangan peternak ayam, justru dimanfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi ayam ngorok. Bawang putih sendiri mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang. Bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernapasan, yang dapat menghilangkan lendir akibat peradangan. 2. Tetraklor. Tetraklor adalah kapsul yang mengandung dua antibiotik berspektrum luas. Vitamin B kompleks, vitamin C dan mineral. Kombinasi antibiotik, vitamin, mineral tersebut akan mempercepat proses penyembuhan. Indikasi: snot, berak hijau, berak kapur, ngorok. Pertama-tama kalian parut 3 siung bawang putih. Lalu campurkan bawang putih dengan sedikit air hangat. Dan tambahkan 2 kapsul tetraklor, jangan lupa buka dulu kapsulnya. Tapi disarankan sebelum diberi ramuan itu, dikorok dulu pakai bulu ayam, buat menghilangkan lendir pada ayam. Lalu kalian bisa memberi ramuan itu pada ayam yang sakit. Disarankan jika memberi ramuan tersebut menggunakan suntikan mainan yang biasa dijual di toko-toko burung. Dan lakukan hal tersebut 2 kali sehari, pagi dan sore hari.